Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme Mangka channel ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kepaîkeu zie 24 kum 2023. Kedei mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka. I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka chuna nangnui pi ze bamme du ze like tew kam gai ra kiam gai de lei. Anui ram dei India kedei ge ISROme ne tettibe ndikeu zie 14 kum 2023, hegî nchat 2 ze minute 35 hige Chandrayaan 3 ze anui ram dei India kedei Andhra Pradesh State Sriharikota ge Satish Dhawan Space Centre gene aize Chandrayaan 3 du ze launch tew gai kau de lei. Chuna Chandrayaan 3 ze pebâm rabe bamme hang chang lu ze nzimai tingnaimikpui ge success petâ pengeu du tewpui lube ze anui ziemmena kekieme ne social media ge ngau la lu gu de lei. Kane leu ze du ziemmena kekieme chî mak ze bambe ze Chandrayaan 3 ngkau mei, game kau mei nung ne acheu ze kantabe kau mei, ngkau kau meibe ze ziemmena kekieme ne chî mak de lei. Chibe ziegene namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka channel ge ze aize Chandrayaan 3 tedeu ge ze pelane ningnui haimena suage ranglia gai ra de lei. Anui ram dei India kedeime ne Moon Mission lang gai railangbe kum 2008 kum ge lang gai railang de lei. Zai chige kum 2008 kum ge aize Chandrayaan 1 ISROme ne launch tew gaibe zane petâ pengeu ze success za tew lu de lei. Zai chige kum 2008 kum ge Chandrayaan 1 launch tew gaibe zane landing du tew ra ku mak ze, chi ISROme ne teleu gaibe ze pebâm rabe bamme hang chang lu ze hekeu ge hedui la mei ga meibe ze pisang pirang ne chi Chandrayaan 1 kum 2008 kum ge lang gai zai launch tew gai de lei. Zai chize kum 2008 kum ge Chandrayaan 1 ISROme ne launch tew gaibe zane hekeu ge hedui la mei ga meibe ze chi ra hanggene lang gai de lei. Zai chi Chandrayaan 1 ne hekeu ge hedui la leibe ze proof ze anui kedeirei deidime suage teilia nchi gai de lei. Chibe chângge kum 2019 kum ge anui ram dei India kedei ge ISROme ne Chandrayaan 2 ze teleu gai dei lu ze hekeume lang gai kakdai de lei. Kane leu ze du chi Chandrayaan 2 zane hekeume hang ba hang chang gai lu ze pebâm rabe bam zai pe dage landing tew gai rabe bam chang mak gene sia di zai chi du ze helak pelak ti ta de lei. Chibe ziegene aize Chandrayaan 2 gu mission zane fail di de lei ze kedeireime suage rangba gai ni de lei. Kane leu ze du anui ram dei India kedei ge ISROme ze penui lai ge ze hekeu ge anui ram dei India kedei zi du tew ndi gai sing gu lei be penui ne ning lu ze madau ge du pechai ngin mak ze penui gu success mak ze bam leu se du tingnaimikpui kat mak ka mai kat kane success gu lei be ISROme penui runne penui du nnum tew lu ze naikum kum 2023 kum ge Chandrayaan 3 ze teleu gai dei lu ze penui ne launch ze tew gai kakdai de lei. Chandrayaan 3 ISROme ne teleu lu ze naikum kum 2023, ndikeu zie 14 kum 2023, hegî nchat 2 ze minute 35 hige Andhra Pradesh Sriharikota ge Satish Dhawan Space Centre gene lang gai nibe zane nzimai kepaîkeu zie 23 kum 2023, tingmai hegî nchat 6 ze minute 4 hige hekeu ge chang gai lu ze South Pole ge ze pa landing ze tew gaibe ze nchi chiak ti de lei, zai landing ze success ti de lei. Chibe ziegene chunane anui ram dei India kedei zi pe gu social media pe gu platform kecham kechambe anui ram dei India kedei gu sau lu ze hela le gu country ge du anui ram dei India kedei du ze penui suiyibe samramme peichang ze bambe ze nzimai tingnaimikpui ge anui ram dei India kedei ge ISROme ne pebâm sangne ge anui ram dei India kedei zi di ra hanggene Chandrayaan 3 ze success landing tew gai ndibe ziegene de lei. Chunage anui ram dei India kedei gu aize Chandrayaan 3 ze hekeume South Pole ge hangchang lu ze landing tew gai lube chângge chige lang 14 riagum ze bam gu re lei ze sa lei. Zai chige anui ram dei India kedei gu chi success landing tewbe ge ze robot Pragyan lei ze kacheu lei. Zai chi robot zene ngkau tâtew ra kau lau dizai nane chi robot ze hela pat lu ze hekeu ge ngkau kau la kau mei zai anui ram dei India kedei hangge ngkau kau tei tâtew ra ge la kau mei zai chirun mak ze hekeume ziemmena du lang gai lu ze ziemmena lungdau dui mei lungdau la kau meibe ramme ze pe gu detail pelane chi robot Pragyan ne anui ram dei India kedei du ze message tew ze langwang rabe kau de lei. Nzimai tingnaimikpui ge anui ram dei India kedei gu Chandrayaan 3 success landing dibe luage robot Pragyan ne ISRO metai ge lang gai ze, Main manzil pahunch gaya hoon, pa pebam rabe zai pe ki pungme hangchang de lei ze chi robot Pragyan ne ISROme du ze message ze tew gai de lei. Zai chi robot Pragyan ze chi pebam rabe bam hangchang gai lu ze pa hekeu ge pe gu pe pichu gu seruk ze tatkeu gaibe luage nrame benai nrame kak ze Satyameva Jayate lungsangtewbe runne kedeirei ge ngam leibe leusiki du raunchi chak kai lu ze hekeu ge ze chi ze tatpat kai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chunage anui ram dei India kedei zi di kesang zai pe gu platform sangne ge tat kesang ze bambe zane South Pole ge ze anui ram dei India kedeime ne kedeirei ge ze first tat rai lang lei ze sa lei. Zai mepikim ze kagai lu ze anui ram dei India kedei gu hepie paî ze ketu gai rai lang lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage anui ram dei India kedei du ze kedeirei kechume ne penui suibe sam zai ketua sam du peiwang ze lamui de lei. ISROme du chunage NASA America kedei ge dilangbe hekeume langtatbe ru ge du dilangbe NASA ne du pesuibe sam zai ketua hi du pei gai de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei gu Chandrayaan 3 ndi keu zie 14 mai ge launch tew gai nibe chang ndi keu sau lu ze pa kakedaibe keu kapaîkeu zie 11 mai dezaine Russia kedeime ne aigumbe anui Chandrayaan 3 lang gaibe gumbe penui kedei ne du Luna 25 mission, moon mission ze lang gai de lei. Kane leuse du chize Luna 25 moon mission ze success lak ta de lei. Ngkau tatewbi ne lau zai ngkau gu reason lau dizai nane chunage anui ram India kedei gu social media ge sa ze bambe zane Luna 25 ze pe gu speed ze du nchi du nchi kesang di zai chirun mak ze anui ram dei India kedei gu Chandrayaan 3 landing tew mak zai success makbe suage chi Russia kedeime success lu ze penui zi ze history ge zai itihas ge ze penui zi ne railangbe ge bam ra ge tew nei ran dibe ziegene penui gu ze Luna 25 ze success mak ze crash sia di ta de lei ze chunage social media ge sa ze lamui lei. Zai aize anui ram dei India kedei gu Chandrayaan 3 kateleube ge kechak rangkâng dai ki tat lau dizai nane crore 615 riagumbe kechak rangkâng tat te lei ze sa zai Luna 25 Russia kedeime ne teleu gaibe Luna 25 ge ze kechak rangkâng tuabe ze crore 1600 anui ram dei India kedei gu gene dena riagumbe penui gu kechak rangkâng tu lu ze Luna 25 du ze teleu gaibe kau de lei. Kane leuse du Luna 25 ze anui ram dei India kedei gu sone du langna sang ze langna lu zai anui ram dei India kedei gu sone du rai du rai lu ze landing tew rabe suagene crash sia di ta de lei. Chibe ziegene aigumbe mâ rai ne ran kan di ze siapatbe du anui chui ge ze example misuang ge ze anui lu tei ra ge bam di di de lei. Zai chirun mak ze chunane anui ram dei India kedeime hekeu gane chang lu da zai hekeu gene lang 14 chang dezaine chi robot Pragyan ze ngkeu dai gu lau da zai chi ngkeu gai dezaine anui hangge zai anui ram dei India kedei hangge ngkau kau kachibe chige tingkai la mei ga mei, tingchu la mei ga mei, hingbang la mei ga mei zai anui ziemmena hezai pum chige tat lu ze lungdau dui mei lungdau la ku mei chibe ramme detail ze hekeu ge tat tibe chi robot Pragyan zene teikeu gu lau gu de lei. Kane leuse du lang 14 ne anui chibe hangge kura ge nang gu re lei. Zai chunage anui ram dei India kedeime hekeu mâ ne chang lu ze success lei. Zai pa kakedaibe keu dezaine anui ram dei India kedeime tingnaimik du tat dui mi tat la gu mei be hangge leisi kia ze zai chirun mak ze hekeu ge tat lu da kane leuse tingnaimik ge tat rabe gu planning hangge du ISROme heta tei gu lei ze chunage sa ze lamui de lei. Zai chibe gu rasam ramme ze nchumai pa kakedaibe kapaîkeu zie 25 kum 2023 mai dezaine ningnui haimena suage Zeme mangka lam gene pe gu kat kat detail detail tew ze pau gai de ra hangge tew gu leibe ze rang gai de lei. Zai i namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge aize Chandrayaan 3 gu tedeu runne cha zai aize collection tew lu ze nangnui haimena hangge teiwang gaibe sai sui ze video du ze like tew kam zai mi kang kihungme ramme tai ge zai meram kelu kelu gu group ramme ge du share tew gai zai aize Chandrayaan 3 ze anui ram India kedei zi ngkau tatewbi ne di mei, anui ram dei India kedei hangge ngkau tatewbi ne i mei aibe ramme ze du nangnui ningchi de ra ge nnum gai lei zai ngkau ngkau tingkum ge anui ram dei India kedeime ne Chandrayaan hekeume ziemmena tat mak ze bam lei su du hekeu ge ngkau kau la meibe pi ra hangge lang gai nibe ze du nangnui ningchi ra ge nnum gai lei. Zai namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge i ne aize Chandrayaan 1, Chandrayaan 2, Chandrayaan 3 moon mission gu pelane detail rang gaibe zane anui hepuime peume zai anui leisi ka keteime ramme ne Hindi gu news gene ra mei, Nagamese gu news gene ra mei, Assamese gu news gene ra mei, zai ngkau kau gu news gene ra mei, pi du chi du chi lu de lei kane lei su du ziemmena kekieme aize moon mission tedeu ge ze chî mak ze bambe ziegene namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka channel gene ningnui haimena suge rang ba gai de lei. Zai anui ram dei India kedeime chunane kedeirei ge ndaigumbe riâ lungtu di meibe ze nangnui runne merunne mechu ning gai lu ze comment section ge comment tew gai lau zai nangnui hangge aigumbe video teiwang gaibe ziegene nangnui haimena ze like tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime lei ze tuan di de lei.